If you dey look me korokoro, you dey hear me whine whine, na be say you tanda gidigba on top the Channels Television station, Wazobia Max TV, and this na koko of the matter. Some people go look me say, "Wait o, Chukwudi, calm down, calm down, calm down. Why you dey rush?" I dey talk like say hot yam dey my mouth because today the talk plenty. I no wan waste time. Today na wetin people dey call a potpourri. Potpourri be like concoction where person dey cook asaro, porridge yam, plenty things na we put inside the food today, and I dey very sure say e go sweet you. The person wey go help us cook this one na man wey be say e sabi well well about the history of Nigeria. E sabi about the politics of Nigeria, and I dey call am prophet. Because so many of the things wey be say im dey talk about Nigerian politics, na so the thing dey be. I dey talk of no other than Oga Gbola Oba. Oga Gbola Oba, welcome to Koko of the Matter. Thank you, Chukwudi. I greet you, Oga Gbola Oba. Make we no waste time, make we just go straight into the discussion. I call today own potpourri, meaning say na plenty things we go discuss. Make we start first with June 12. Last week, June 12, plenty Nigerians for all over the world, and including our country, celebrate Democracy Day. And we know say this celebration don dey important now for the history of Nigeria since President Muhammadu Buhari carry that action wey im carry and National Assembly support am. Now, everybody dey celebrate June 12 as Democracy Day. This one go back in our history to 1993, where Chief MKO Abiola bin rise as the candidate of SDP, based on the mantra, Hope 93. Oga Gbola Oba, make I ask you, since we return to civilian rule for 1999, plenty people dey look democracy and dem dey talk say, e be like say this democracy, the thing dey do like this. I wan ask you, how exactly be your assessment of democracy inside obodo Nigeria? We don get the dem, but we never get the craze. Hey. So na demo we dey demo now, the craze never follow. We don get the demo, the craze never follow. Okay. The thing wey we get, you no fit call am real democracy wey we don see for other places. But as we speak, the demo dey there, but the dividends never follow. You know say democracy always dey get dividends for where dem dey do am right. For many reasons, and for many Nigerians, the dividends never follow. Oga Gbola Oba, make I ask you this very, very important question. Plenty Nigerians dey look democracy, and then they talk say democracy, if we check the definition of Oga Abraham Lincoln, government of the people, by the people, and for the people. And people dey talk say na that kind government na e suppose dey sweet the belle of people. You say we get demo, we never get the crazy. Make I ask you, how we go take get the crazy inside our own demo, or na the kind demo wey God wan use punish us? Na im be this one. E possible say we go get democracy when people go really enjoy the dividends of democracy inside obodo Nigeria? God no dey punish anybody. Na we dey punish ourselves. All the places for the face of the earth wey government good, na because the people choose say government go be good. The thing wey e dey fundamentally wrong with us be say all of us see government as one big Father Christmas. We be kind people wey be say we wan eat cake wey we no bake. So everybody go dey talk national cake, national cake. But nobody wan talk say he wan go inside national oven. No be for oven person go bake cake. Chukwudi, many things dey wrong with us. And the people wey dey government, they are just the perfect reflection of those of us wey no dey government. The day, I dey always give this joke. The day wey I get the highest number of Facebook likes, the highest number of Facebook congratulation, congratulation, na the day wey my wife become vice chairman for one local government. I just see the mentality of Nigerians. No be me become vice chairman o. Na your wife o. No be me. But they extend the greeting to you. Na my wife o. E reach mountain. E nearly reach heaven. Our mentality dey warp. No society on the face of the earth where be say people go dey look at government to survive, rather than say make dem make government put infrastructure in place, put policies in place, put measures in place, so that they go take find fulfillment after they don invest diligence and discipline into their own lives in the direction of the thing wey they wan achieve. We get so many things wrong fundamentally. And between those of us wey be majority wey no dey government and the few wey dey government wey see like say dem see government as a safety net from the escape of the reality of life of the majority, we don miss priority big time. So we get the thing wey we get. Oga Gbolaba, make I ask you this very important question. Wetin you talk don dey very, very clear. If you get people wey be say, na just, who dey government, na my person, make we enjoy. Na im be say we never ready for the crazy wey go enter inside our demo. We hope say moving forward as Nigerians, we go dey participate. Dey see say those wey suppose dey represent us, dem go work make our demo get crazy and make Nigerians dey enjoy the dividends of democracy. Make we leave that one, enter the next one. I say na concussion. Make we talk about something wey dey happen for inside politics. The governor of Edo State, Oga Godwin Obaseki, the political party wey be say im dey represent, APC, dem do screening. And after the screening, dem come disqualify am, say he no go participate inside the primary wey the party go do. Some quick updates. He don visit the governor of Rivers State of PDP, Nyesom Wike. He visit the governor of Akwa Ibom State, Emmanuel Udom of PDP also. And some people dey talk say e be like say this one na to prepare to waka. Oga Gbolaba, based on say since we don know you, all the prediction wey you dey predict as a political prophet about politics inside obodo Nigeria, the thing dey come true. I go like ask you, you don receive any rhema or message as this one go take happen? I no be prophet. Okay. I be good student of politics. Okay. And good student of the behavior of Nigerians. Okay. Whether they be in government or they be out of government. Okay. And if I say I be good student of politics, I go know the difference between the thing wey oyibo dey call politics and real politics. Real politics na as dem dey play politics for the place wey you dey watch am. I no go dey surprised if the person you dey talk about, if you take a walk from the party wey don show am abracadabra now, you know say that time wey I be boy for Mushin, e get some con artists, Alimi Yopa Yopa and Rondo Rondo. Well, dem go play, dem go put card in front of you. You go think say you dey look how dem dey move the card. Dem go say make you pick the right card. You go confidently put money down because you sure say, ah, na the card wey e say make you pick it. You go pick am like this. So dem don do rondo rondo for Obaseki. I no talk o. Na you talk that one o. Dem don do rondo rondo for Obaseki. He don put money to buy Cooper from Alimi Yopa Yopa. So as e be so, like those women, you know, in those days too, some women wey dem just marry come from the hinterland of Nigeria, the first market wey dem go go for Lagos, na im dem dey take show dem. Because Alimi Yopa Yopa and Rondo Rondo, dem dey always make sure say na major entrances to market, dem go set up their table, you know. So this market, the money wey he wan take do the shopping, dem don take am from am. So he go look for another husband. So na him be the Wike of this world, the governor of Akwa Ibom of this world. But those ones don dey tell am say even if you change, e no dey automatic o, because na Edo PDP members, na dem go determine who go ride their horse. Me, as e don dey look, Okay, Oga Gbolaba, you don talk one wey be say I dey very sure say everybody inside obodo Nigeria don learn. And you end am with say na the people of Edo, if e reach to say, okay, the governor go move come their party, the PDP members, na dem go judge. I wan also ask, this particular matter na matter wey be say dem don dey drag am for a very long time. E get one time wey dem say the governor say anybody wey wan enter the state must collect permission. Dem also talk about the Edo State House of Assembly and so many things. E be like say when politicians dey fight, na that time dem dey come call people, because na that time their voice go loud. Dem go come call people, make people settle am. Before we go this break, I go like ask you, wetin suppose be the attitude of Nigerian people as e take concern this particular quarrel now wey dey happen between political gladiators inside Edo State? The Edo people, wetin dem suppose dey look out for? Wetin dem suppose dey think? Shey na say make dem go line up for person back to say, "Na this person we support, this fight, we fight it together," or make dem dey watch dem to see who be the right person wey dem go follow when election happen for September? Chukwudi. Chukwudi. Sir. Chukwudi, how many times I call you? Na three times you call me o. I go go back to Mushin again. When I bin dey grow up for Mushin, if you see two thugs wey dey fight, the thing wey my mama dey always tell me that time be say, when you see two thugs wey dey fight, make you put your legs for ground, waka fast comot that area. Because two thugs when dem dey fight, their fight no dey clean. Bottle go fly, knife go fly. Innocent bystander go get. Make I tell you too, Chukwudi, any reasonable human being for either Nigeria or any reasonable Edo person, the attitude wey the person suppose to take most be say, na too, I no wan use that word for national TV. Na two people wey no straight, because the word wey dey come my tongue, if I use am, e no fair, e no cool at all. Na two people wey no straight dey fight. Make dem just sit down, dey look dem. Anyhow dem do themselves, make dem no put emotions and sentiments for this fight o, because, okay, Chukwudi, shey na the person wey sell you snake oil 4 years ago, na he come back today tell you say snake oil na snake oil, no be palm oil, abi vegetable oil. He sell you snake, he know say na snake oil 4 years ago. But he sell am. He sell am for you for vegetable oil. He sell am. This time around, he say na snake oil o, no touch am o. The person 4 years ago, wey he say dem burn am inside thievery, he dey take acid fight. He's a killer. He just dey wear the title of pastor. He come take that one up now. He say na Saint Michael of Assisi o. This Michael of Assisi o, na through him Jesus go take come back again. You don't know say between the thief and the person wey dey help am keep the items wey he steal, you know say the two of them na criminal. Very, very true. Oga Gbolaba, no. Oga Gbolaba, because of say time don dey go, make we enter inside this break. But I dey very sure say everybody wey dey watch dey learn as you dey drop from this your rich reservoir of knowledge using Mushin 101, Alimi Yopa Yopa and Rondo Rondo. No go anywhere, we dey come back now. Still koko of the matter. When we come, we go move to the next one. Insecurity inside the north of Nigeria and the strike wey resident doctors don strike inside coronavirus period. No go anywhere, we dey come back. Welcome back to Koko of the Matter. My name na Ezugu Chukwudi, and this na the Chairman Television Station, Wazobia Max TV. Oga Gbola Oba, man of wisdom. Na him dey give us plenty wisdom as e take concern this discussion we dey discuss. Before we go that break, we been talk about June 12, Democracy Day celebration. He say we don get demo, the crazy na him we dey wait for. Nigerians need to play their part so that those wey dey represent us, dem go work well, make the demo and the crazy join. He talk about wetin don happen inside Edo State, and he give warning o, say where two people dey do gbuju, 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 you wey you stand, waka well well before something go hit you for head. Make we enter this third one, Oga Gbola Oba. Dem say northern elders carry letter write give President Muhammadu Buhari. Dem say inside the north of Nigeria, insecurity don get six packs. The thing dey carry weight and the thing dey cause plenty problem for obodo Nigeria. The presidency don reply. Dem say those people, dem be mere irritants. Dem just dey make noise. Dem be like mosquito wey dey do win, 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 win for people ear. But Oga Gbola Oba, forget the person wey drop message. Forget the person wey respond to message. Make we look the issue. Every day inside our paper, we dey hear of this for Kaduna, for Katsina, for Zamfara, for Sokoto, for different parts of the north of the country. Wetin exactly we fit do to see say insecurity for Nigeria, e go become something wey be say we go dey on top of the situation. No be every day complain, complain, cry, cry, because the problem pass our power. That one na question. Abi you still dey do your intro? No, na question. I don ask you the question now. Wetin be the solution to this problem? The solution be say make God help us wake our president up. He dey sleep. Baba dey sleep. People wey dey around Baba, dem fit no wan accept say Baba dey sleep. But Baba dey sleep sotey for im state, Katsina, people dey burn im poster now because of insecurity. As we speak so, for parts of Katsina, from about four local government areas in Katsina, people dey leave Nigeria, dey go Niger Republic to go live because their own area for Nigeria no safe. A senator of the Federal Republic of Nigeria for the chamber of the Senate wey come from Katsina, he say now people for some areas of Katsina dey always call the gendarmerie of Niger to come rescue them than call Nigerian army. Hi. If anybody no know say Baba dey sleep, that person either dey on kind kind or that person e dey live for where English people dey call delusia. Hey. You know, delusia na town wey person go dey craze, he go think say na him handsome pass. Yeah. Anybody wey talk say na only northern elders, na only northern elders talk. What about the Arewa Youth Forum? What about them wey talk say insecurity dey north? What about the senator wey I tell you now say for part of im district, senatorial district, people dey run dey call Nigerian army operatives to come save them from bandits than to call Nigerian army. Say they don even give up on Nigerian army because they no even trust them. I say Baba dey sleep. You know the thing wey tire me pass. Even if we wake Baba up, the danger wey me see now be say I dey follow talk for one program like your own, but na news, na short this thing, interview dem give me for news for pidgin English like this. I say e get something wey oyibo people dey call, you see that thing, if e happen to somebody, e worse pass sleeping sef. Make person don dey intellectually tired about something. When you dey intellectually tired about something, you go just dey look that thing like person wey don shagba, just dey look. You no know the thing wey you go do again. The thing dey there, you go dey deny am. The biggest problem wey we get now be say the leadership of Nigeria don dey intellectually tired. They don dey tired about the thing. So na sleep mode dem dey. E go be like say dem open eye o, but But na sleep, na im dem dey sleep. Oga Gbolaba, thank you very much for this particular one. E don dey very, very clear say we need to wake up to address this problem. And make we discuss the last one. I dey surprised say we squeeze all this thing enter inside the discussion today. Make I ask quickly. Okay. I dey hear you. Chukwudie. Sir? Part of waking up be say, part of making up be say, make each region, because one state no fit do am. Look at the thing wey dey happen for Northwest now. Banditry first start around Zamfara. Before you know am, the banditry spread to Katsina. Before you know am, we say e no reach Sokoto. E don spread to Sokoto now. Na regional effort make the governors come take now. Those wey dey fool themselves, wey dey believe say the unitary federalism, make you watch my word o. We say we be federal country, but we dey run am like a unitary country. And we don see say this thing now, e no work. E become important now, make governors at regional level, make dem come together, work out regional security infrastructure. Apart from that, this federal government dey sleep, and I no see dem wake up until the tenure end. Ah, this one na something wey be say dey very, very strong o. Say you no even see say dem go wake up. But make we dey hope. And as Nigerians too, as we dey discuss this thing for here, we go continue to dey discuss am. Person wey you don marry for 5 years. Oga Gbolaba. Wey be say the same advice na him give you. Na the last 3 years e go change. Chai, chai. Oga Gbolaba, that one dey very, very strong o. But make we move forward because this one na very, very important matter. Talking about confusion, we get 2 minutes remain inside our studio. Resident doctors inside obodo Nigeria, dem bin give 14 days ultimatum. Dem say in 14 days o, if dem no address the problem wey dem dey cry about, say dem go go strike. And na June 15th, yesterday, na im that thing expire. And now, dem don go on strike. Oga Gbolaba, inside coronavirus period, when we dey deal with serious problem, na im resident doctors dem dey go on strike. I wan ask you, because I know say this thing go pain you very well, because you don dey talk this thing since as a passionate Nigerian. Wetin we fit do now to beg these doctors dem and see say this matter for now o, I know say the matter na something wey long. We go settle am at least, because we need all our health workers in this fight against coronavirus pandemic. Wetin we fit do now to settle this matter now first? For pikin wey dey cry, if you tell am sorry, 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 im body go dey calm down. If you come give am sweet or biscuit, im body go calm down. Oga Gbolaba, based on your wisdom, wetin we fit just use settle this matter now, now, now? Chukwudi. Sir? If you dey hungry, if pikin dey hungry, the pikin dey cry. Hey. No be begging go solve the problem. Give am food. Always yoku. E dey even more painful. E dey even more painful wey be say na this period wey we know say many people in government dey take code for COVID 419. Oh, sorry, COVID-19. They say they get money for COVID-19. COVID-19. So tey now, from the thing wey we dey see, you know, dem go say dem distribute food, dem go say dem do palliative somewhere. Dem say dem give pikin wey no dey school. Dem say dem give dem, dem say dem give dem food. We know say the thing don turn to COVID 419. So doctors wey dey face death, eye for eye, koro koro like this, you dey beg dem say make dem no get reasonable pay, make dem no get personal protective equipment to enter the den of the lion. My brother, no be begging be this one o. Make government do right thing. Oga Gbolaba, no be begging be this one, make government do the right thing. We wan thank you say you carry waka come inside our studio and you don finish talk for this particular matter. E pain me say time no dey, but we appreciate you. And I wan pray for you. I know say I no be pastor, but I wan pray for you say the wisdom wey God give you, the passion wey you get to dey discuss all these issues for Nigeria, no be to just talk the problem, to also give solution. Since when I don know you, God go continue to dey give you more. And I go also join all those people for Facebook that time wey congratulate you, to congratulate you again. I know say this congratulation don late o, but I go congratulate you because good thing na good thing. Help us greet mommy and tell her say our boys are very loyal. Chukwudi, sir? If you wan congratulate me, congratulate me because the people wey I bring together that time wey I tell you say I dey form cooperative for people like you to take dey build houses. Yes. Dem don dey start dey build their own houses now. Oga Gbolaba, okay, I congratulate you on that congratulation. But based on that first one, help me still hold am. Our people wey dey for house dey talk say Nigeria na our country, no go spoil. Make we join our hand together to move this country go the permanent site. Every Tuesday and Thursday from 7:30, na im we dey do this thing. Based on all the numbers wey we dey see for obodo Nigeria, every time na like this I dey end the show. I dey wear my face mask, you dey wear your own, and when I wear am finish, wetin I dey talk? Don't come near me. Don't come.